Djadomingo madrugá riba e kaminda di Shaba pa Tanki Flip a sosodé un aksidente fuerte entre dos outo i konsekuensia tabata tin un persona heridá i pegá den outo. Mesora unidatnan polisial a presentá na e sitio i aki a bin enkontrá ku un Nissan Murano i un Toyota Yaris ku basta daño material. Den e Toyota Yaris e pasahero maskulino a keda seriamente heridá. Aki e agentenan polisial a solisitá pa ambulans i brandweer presentá na e sitio. Miéntras tabata na espera di ambulans i brandweer, e agentenan polisial a tuma nota ku e shofùr di Murano tabata bou influensia di alkohòl. A tèst e persona aki i no por a haya resultado na e sitio. No a keda otro pa detené i transport'é pa warda di polis unda lo hasi e tèst ofishal di alkohòl. Brandweer a presentá n'e sitio i un rato despues a logra di saka e hòmber heridá den e Yaris. Paramedikonan a brinda asistensia médiko i despues a transport'é pa hospital. Polis di tráfiko a presentá n'e sitio i a tuma dato di e aksidente aki. Djadomingo despues di parada di mucha San Nicolas, e unidat motorisá a tene kontrol pa loke ta manehá bou influensia di alkohòl. E unidat motorisá a kontrolá mas ku 125 outo. A detené dos shofùr pa manehá outo bou influensia di kual tur dos a pèrdè nan rijbewijs. Remarkabel ta ku hopi persona a hasi uso di nan amigo responsabel. KPA a keda satisfecho pa ku esaki i ta keda hasi un apelashon pa si bo ta bebe òf ta bo influensia no manehá outo. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.